Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Viviana Lena Igai. Batang berita, pemujur Gabungan Parti Sarawak GPS ba pengawa bepilih besai nengeri PRN ke-12 tu tadi ngelai pengandal enggau tanggung pengawa ke besai dilempai rayat ngagai sida. Ketegalnya Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah Kabinet Negeri ditumbuh enggau bejimat sereta ngira mayuh sukut ngambi ke semua pelin enggau atur ulih digaga lalu dipenyadi nitih ketuju. Dalam ekonomi baru, cabaran baru 2030, sudah tentu keadaan kaedah pendekatan kita akan berubah. Datuk Adenan mengambil masa 6 hari menubuhkan kabinet. Saya berkendak keputusannya 12 hari. Kena diteliti dengan sebanyak mungkin dari sudut komposisi, daripada interest kaum, daripada interest kawasan regional dan juga etnik. Ia berjaku munyinya berpengerami masa serta berterima kasih ngagai pengerja pengawal PRN Sarawak ke-12 ber Borneo Convention Centre Kuching BCCK kemari. Berpengerami kesebaka Kepala Menteri Kemegat Chairman GPS Madah, Gabungan Parti Sarawak dekat ngamat ke-34 itik semaya bakal bab manifesto sidak. Kuya tiap bengkas semayanya mesti dipenyadi dikenal Mai Sarawak nyadi Nengeri Mansang Manggai tahun 2030. Dengan adanya masa depan kita, hala tuju kita yang baru, sudah tentu dari masa ke semasa, as mentioned by Joseph Salah, we be realignment, yes, we be realign dengan apa yang harus kita laksanakan. Tapi what is important is, we must fulfill our promise. Ada orang kata yang bukan Bible, but to me, promise is a promise. We must deliver what we have promised. Kelimpah harinya Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah kepelian pengawal Perintah Sarawak dia tu dekat nentu ke semua pengawal mai pemayak ngagai genap ikut rakyat ndak ngira umur bangsa ngau jalai pengarap. Nyalai koya beberapa iti upis menteri baru ditumbuh ke tibelak matias serta ngembiang rebak baru ngambil ke sidak diirik ngau penelebak serta penemu megai negeri tu dudiari lah. That it doesn't mean that I want to control everything. Kerana ini adalah perkara baru. Sebab itu dalam perjalanan kita, kita akan meminta mereka yang telah dapat kita asuh untuk mengambil alih beberapa kementerian-kementerian yang penting. I won't be here for long. Kerana the time will come for me to retire. And we have to groom the young so that dia punya approach is inconsistent with what is needed in the modern world. Pengerami sarinya diatur dikena berterima kasih ngagai raban pengerja pengawal parti, penyokong serta bala gawak ketegal pemanah, sawup sidak gawak timai pemujur ngagai GPS menang buat 76 itik penduduk hari 82 itik buat pengawal berpilih serak tu. Berita nangkan ketu, Perintah Sarawak ngau Petronas dekat cakah ngigak cara keengkeman dikenap jadi ke atur bakal ke udah ditetap ke buat sempekat dagang CSA. Sapit Kepala Menteri Dato' Amar Awang Tengah Ali Hassan madah isu berkawal ngau kerjasama oleh di penyadi lalu bisik megak sekedar isu dekat diputar ke berkena ke timpuh panjai. Kuya Perintah Sarawak ngau Petronas sudah bersetuju ngelanggur pelin serta ngatur program dikena nyungkak kagi pemayuh company buat negeri itu belak ngambil bagi nengah kontrak ke diberi Petronas. Dalam masa yang sama, kedua-dua pihak juga bersetuju untuk meningkatkan bilangan vendor Sarawak dalam Vendor Development Program bagi meningkatkan kapasiti vendor-vendor dari Sarawak. Ini adalah untuk memastikan industri ini akan dapat memberi manfaat kepada usahawan, vendor dan seterusnya, menyediakan lebih banyak peluang pekerjaan kepada masyarakat tempatan. Ia berjaku menyinya udah nerima penemuai basa ari Chairman ngau Presiden Petronas Tan Sri Datuk Sri Muhammad Baki Saleh ngau Tengku Muhammad Taufik Tengku Kamat Jaja Aziz di Wisma Sumber Alam kemari. Berkawal ngau pengawal ngelanjar timpuh Production Sharing Contract PSC, ku Datuk Amar Awang Tengah Madah, Perintah Sarawak dengan Petros bekerjasama ngau Petronas tidak nentu ke hasil ti manah serta maik pemayak ngagai semua. Agi nampung batang berita, Perintah Sarawak deka mansut ke belanja dulu dikena ngaga palan ngubat riman Sarawak ke disikap enggau perengka guna ke chukup. Sapit Kepala Menteri Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian madah, pemutusnya udah dikemendar ke Kepala Menteri Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. With the financial independence that Sarawak has, we have our own money now, and such as, I mean, the cancer hospital. I mean, the hospital should be funded by Ministry of Health, but because CM Abang Jo said that we will do the funding first, so that our people don't suffer, and then the KL can pay us later. So these are the type of things that we will do for people in Sarawak, and if we stay united, we stay together, I think that the best of Sarawak is coming, and then so everyone can be very proud to be a Sarawakian. Bulan September 2021, Menteri Pengerai Khairi Jamaluddin madah KKM mudah nganjung peminta ngagak palan ngubat riman Sarawak ngau unit pengatur ekonomi EPU. Yang madah KKM nyukung penemunya berpun dari servisnya berguna benar ngagai rakyat negeri Sarawak. Berberita nangkan ketu. Singkang pemansang perkara pelajar negeri itu dekat dikemujurkan ngau beberapa iti inisiatif. Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Pengelandiak Sarawak Datuk Roland Sagah Wee Inn madah pengeransiangnya nentu ke pemanah tikas pelajar negeri Sarawak. And then we will be also developing teachers and school leaders. Then, of course, we will concentrate on the upgrading and rebuilding of schools and provide access to basics. Access to basic meaning all the utilities. That we do that on internet penetration. Ia berjaku munyinya maya berjalai ke pengawal keterubah ia berjadi ke Majlis Libat Urus Pengetua dan Guru Besar Ari Upis Pelajar Pelilih Serian kemari. Berbangaunya Datuk Roland Madah semua buah penemu ke udah dibantai Pegawai Pelajar Pelilih PPD Serian dekat di Perundiangka. Ngalih ngagai report COVID-19 di Sarawak. Komiti Penyangga Penusah Negeri JPBN Sarawak dengan penerang media kemari madah kebisi 47 iti kes positif COVID-19 baru ditemunya di 12 pelilih menua di Sarawak. Enggaunya penyampau semua kes dia tu udah manggai ngagai 252,424 kes. Pelilih menua tinggi rekod ke kes barunya bakal diayan ketu. Nak kata dulu edisi ngalih hari beroleh dengan aku Viviana Lena. Berita kesili lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau berportal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube.